Welcome televidente, welcome back na Wentitude. Pa nos ta un orguyo tin bo back, anto nos kurason ta agradesido pa tur e bunita interakshonnan ku nos a haña, tur e mike kambionan ku nos a haña, hendenan desidido ku meskos ku Fabiola Agustin ta bisa mi tambe ta bai p'e kambio. Anto bo sa kiko? Nos a haña diferente pregunta tambe di Ask Nancy ke men di excited nos ta. I pa abo ku a subscribí kaba na nos YouTube channel, ku ta follow nos riba nos Instagram i Facebook, nos ke bisa bo pabien i ban p'e. I abo ku ta bisa wara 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 di ki nan ta papiando, bo ta bai riba bo YouTube channel, riba Wentitude, subscribí, click e bell pa kada be ku nos subi un programa nobo, algu nobo, algu inspirashonal òf tambe workshopsnan gratis, Bo tambe por haña esaki y follow nos tambe riba nos Instagram Wentichut Official y nos Facebook Wentichut pa asina bo keda informa pero tambe bo tambe haña tur e locualnan cu nos ta comunicando aki gratuitamente pa bo tambe por crece bo mes. Anto nos ke invita bo ban cu gratitud wak nos partnernan. Anto keda ku nos, nos ta ban un ratu den nos break komersial i nos tin un djis bek ku bo ku hopi mas. Ke men keda einan! E programa Wentitud ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamerika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Wentitude, e aktitut di gana. Un inisiativa ku abo tambe por ta parti di dje. Atrabes di Wentitude nos ta elevá e vibrashon positivo di nos nashon. Esaki nos ta hasi atrabes di Happiness Coaching, atrabes di training pa hendenan personal, pero tambe pa korporashonnan i nos tin nos programa di televishon i nos YouTube channel Wentichut, Instagram Wentichut Official i Facebook Wentichut ku atrabes di nos WhatsApp seis 96 870. Tambe bo por interaktá ku nos unda abo por tuma e desishon pa transformá, kambia, elevá bo mindset positivamente i tin e aktitut di gana pa bo tambe kontribuí na e kambio di nos nashon. Esei ta Wentichut. Wentichut, e aktitut di gana. Ban pa bo tambe ta parti di dje. Join nos! Yes, welcome back! Na nos segmento di Happiness Coaching di siman pasá, bo por a mira kon Fabiola Agustin a bringa ku su peso, lucha pa baha for di e shen di e shete ku nos a top'ele i atrabes di su emotional detox, su emotional spa i tambe ehersisio i mas kos ku el a kambia, entre otro emotional eating, bo por a mira kiko e tin awor komo resultado. E kosnan aki ta fantástiko ora bo por mira ku un hende ta tuma desishon i ora ku e disidí, tur kos ta kambia. Anto. No tin awe so, pero tin mas dia ku bo por sigui Fabiola Agustin. I mi ke invitá bo e siman aki den nos segmento di Happiness Coaching pa bo tambe ta parti di lokual ku Fabiola ta bibando. Ban ku mi pa bo mira kiko Fabiola a kambia e siman aki ku Happiness Coaching. Yes, Fabi nos stay back aki. Konta nos Fabiola, kon bin nos tei bek? Kon bin mi tei bek? Mi tei bek paso m'a mira situashon ta mane sali fei man, m'a subi bek, anto e mihó hende ku mi por kontaktá ta mi happiness coach ku a guiá mi toentertijd, anto paso mi sa ku sierto kosnan a pasa den mi bida rondoi mi ku a pone ku m'a bai bek na 96, anto Nos tin ku drop esei bek. Ora bo papia di ba bai bek na 96, even un recap chikitu, Fabi tabata na shen dieshete, el a kaba na 85 na e ultimo bia den e sekshonnan di Happiness Coaching. Awor aki nos tin un par di siman trahando paso Fabi a benader nos bek komo Happiness Coach i Vitality Coach pa por traha riba, Hey, m'a subi, ki ta pasando? Promé ke kos sali fei man, mi ke traha riba mi mes. Awor Fabi, den e parti di traha riba bo mes ei, kon bin lo bo bisa bo a subi bek? Dikon? Paso dor ku mi a ripará ku m'a tuma un desishon pa mi di hasi sierto kambionan, m'a kambia bèrdat, pero ki ta sosodé? Bo ta kambia, pero e hendenan den kas huntu ku bo i esnan rondó di bo si no ta kambia. Nan ta keda ku e mesun kosnan hasiendo nan. Anto bo ta kere ku bo ke ku bo por kambia nan mesora, pero si nan mes tampoko no tuma e desishon di kambia òf aseptá ku mi mes a kambia, ku ta den e direkshon aki mi ta bai, nada no ta bira nada. Anto einan mi a haña manera un drawback, manera e e el a hit mi pasobra bo ta bisa. Hende lo ta bay ta an no gun bo di loke cu e cambio cu tabata tin, pero no ta asina. No ta tur be ta asina. Dus eigenlijk loke bo ta bisando ta cu abo a cambia pa tuma e decision di cambia pa yega bo 85, pero e hendenan rondoi bo cu bo ta biba cune mes cu tey eynan cu lo ba verwagt cu ta support bo, apoya bo pa bo por ban mantenele, net nan bo no haña support cerca dje. No. Ok, ok. No, nan ta invita bo. Chis, bo mi ta hari awor aki pa chistoso, pero e no ta chistoso. Um, paso gewoon tin ora nan ta bisa bo, um, por ehempel, ki bo ta come awe? Awe tin pasta, anto nan sa ku e kos si ta gewoon Esei ta e trek. bottom Ande esei no ke men ku bo no por come pasta. No. Pero e ta kon bo ta maneha e loke ku bo ta hasi. Exactamente, anto einan tabata ta e caminda caminda ma ma dal pega paso Yes. mi ta hacié, mi sa cu mi tin cu haci algo despues cu mi a cabi come e pasta ei pa mi keda mantene, pero ki ta sucede su siguiente dia ta bin algo otro, ta Yes. bin algo otro, Yes. anto asini en bes di bo bay Den direkshon kaminda bo goal ta, bo ta bai djaya bandanan bèk. I bo ta tokando un kos ku ta hopi importante. E punto no ta no kome pasta. E punto ta kon bo por balansá loke bo ta kome, pasobra e som òf ku bo ke p'e baha, bo no por ta tur dia kome un pasta akinan, kome un pan ayanan, kome esaki akinan, kome un kos ku vèt ayanan, sino bo tin ku balance e out. Anto e ta hopi importante. Pa nos realisá ku ora nos tuma un desishon di hasi un kambio personal, no nesesariamente hendenan rondó di bo ta bai apoyá bo, ni tampoko ta hasi e mesun kambio ku abo a hasi. Importante pa bo realisá ku ora abo tuma un desishon pa kambia, e kambio ta di bo. Oune, si otro no kambia mei, abo sí ta sigui bai di akuerdo ku bo propósito, bo meta i unda bo ta bai. Fabi, bo den e experiencia ey cu bo a haci, cu bo a mira cu bo a cambia, e otronan no a cambia, e palabra consistencia a bin aden. Conta mi un tiki mas. Dor di no ta e consistente den loke cu bo ta haci, paso manera mas splica bo tabata sa cu awe bo por come, bo a scoge anto pa bo come e pasta. Pero awor bo sa cu mañan Dios ke bo tin cu balancea den loke cu bo ta come tambe. Ke me maya anochi ke dushi bisa bo mami nos ta ban truck i pan awe bo tin un bis'é no rotundamente no anto ki Fabiola ta ta hasi si dushi ban tuma djis pa komplasé anto kiko ta pasa einan e sa ku e tampoko no ta korekto ora nos kabi hasi e kos e ta bisa ah ok e ta bisa no nos no mester a bai pero ya e ta hasi kaba dus ya kaba einanan bo sa ku bo no ta kanando bon anto si mi sigui bai den direkshon ei e kos no ta klòp dus ègt si mi mester ta konsistente pa ku mi mes pa mi por logra mi meta no matter what kiko otro hende skohe pa nan pasobra esei ta nan. I nos a traha riba esei pa abo mes por ta konsistente pa abo por hasi e desishon anto pa abo ta esun ku ta guia e proseso di bo sali fei abo pa ku otro no otro influenshando bo proseso personal. Anto si bo tambe ke hasi kambio, e ta importante, ekstremadamente importante, pa e kambio ei abo ta doño di dje. Tur loke bo ta bai gana riba dje, tur área di bo bida, ta e áreanan ku abo ta manehá, abo ta doño di dje i sali for di abo e akshonnan ta tuma. No sinta warda pa un otro bisa bo i yuda bo ta konsistente. Abo ta esun ku tin ku tuma e akshon pa bo logra. e metanan ku bo ke riba e áreanan di bida ku bo ke. Fabi, awor ki ora nos wak bèk, nos a traha riba un par di kos. Nos a bai den gym, nos a tone e body, pasobra ta algu ku bo tabata ke. Bo a bai di e 96 ei pa unda? Unda bo ta awe? Pa 90, anto. Sí, pa 90. Nos tin un victory ei. Yes. Yes. Un tip tambe ku mi ke duna ta paso ta amiga ku bo balansa. Hopi be nos ta neglisha e balansa den mi mi ta kòrda e promé bia mes ku mi Bo no ta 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 odia e Mm, mi no balansa. kier a mira e balansa. Dus awor aki mi a siña di ègt ta amiga tur Yes. mehinta. Hopi be bo ta tende Yes. hende ta bisa bo, no, bo mester pisa So tur be. dia. No, no mester pisa tur dia. Pero e ta bon pa pisa tur dia Yes. dikon? Pasobra e ta mantené bo skèrpi. Yes. E ta mantené bo skèrpi pa bo sa, ey, awe awe mi ta kinan. Ah, no, bon, bo mester selebrá kada kada Victoria. Victoria, bo ta bo ta selebrá bo mes ku bo mes den momento E ta ei. mantené bo skèrpi i e ta trèk bo, yuda bo pa bo keep track di unda bo ta bai. Anto den bida ta importante pa bo no skonde pa e kosnan ku bo no ke mira. Si bo ke kambio, ta importante pa bo sende lus den e kamber skur ei ku bo tin wardá ku niun hende no sa di dje ku bo ta skonde tur e konan ku bo no ke, ku bo sa ku bo ta hasiendo robes, ku bo no ke enfrentá i ku bo tin miedu i ta terorisá pa pone kambio riba nan. Ke men si bo ke logra di bèrdat den áreanan di bo bida éksito i selebrá viktorianan manera awe nos ta selebrando ku Fabi, Ta super super importante pa bo sende e lus. Sende e lus juist riba e areanan ku eigenlijk bon ke mira. Te men no evita di subi e balansa, no. Pone bo mes riba e balansa. Mira bo mes unda bo ta bai. Track down unda bo ta bai. Si akaso e loke ku ta bo meta ta baha di peso. I asina por tin otro areanan ku bo ke. Por ta ta areanan ku tin ta makan ku bo relashon, ku bo trabou, ku kosnan asta ku tin ta makan ku ábitonan personal. Por ta mentiranan ku bo ta bisa bo mes, kosnan chikitu ku hopi bia nos ta papia di gaña, hmm, nos tur de bes en kuando ta tuma nos mes hasi sende lus riba nan i abo por kambia e areanan si bo ta desigi. Di si bo di bèrdat bo ke, viktoria ta di bo i bo ta bai ta selebrando manera awe nos ta selebrando ku Fabi. Yes! Ah, Fabs? Kon por laga. Mi ke ègt di bèrdat bèrdat hasi un high five ku bo Fabi pasobra bo meresé. High five to that and let's celebrate it. Yes. Bo tambe por ta parti di e celebracionnan aki. Anto mi ke pa bo sa cu tur loke cu bo ta haciendo den bida, victoria ta di bo si bo determina, pone decision, tuma e accion, anto ban p'e. Anto cu esaki mi ke pa bo compronde cu proceso di Fabi no ta bo proceso, pero bo proceso no ta proceso di ningun otro, e ta di bo. Cane, anto ban p'e victoria. Televidente, bo por a mira den nos Happiness Coaching di e siman aki kon Fabiola struggle ku su peso, pero kon el a tuma control di su emotional eating, kon el a scoge pa haci algun cambio riba tereno emocional, kon el a scoge tambe pa laga cosnan los. Y den nos Happiness Coaching tin tur esaki inclui den nos Emotional Detox i nos Emotional Spa. Pero pa bo sa mas i pa bo mira kon esakinan tin mas resultado aun ku Fabiola Agustin ta bai kompartí ku bo i kòrda nos ta protegé su privasidat i nos ta sòru pa den e proseso aki loke ku e ke kompartí ku bo, bo por mira e pesonan ke ta karga e ta bai papia over di nan ke men di sintonisá nos otro siman den nos Happiness Coaching pa bo wak. I awor, ban ku mi den nos sekshon Ask Nancy. Ask Nancy mane bo sa, kada siman nos ta kontestá un pregunta di un televidente ku manda nos atrabes di nos WhatsApp seis nobenta seis ocho setenta su pregunta, kada siman nos ta skohe unu ku nos ta trata. I e siman aki e ta asina aki. Ban ku mi ban wak. Nancy, pregunta pa Wentitut. Mi ta bai mi trabou tur dia sin smak, deprimí, pero mi ta sinti ku mi mester bai pa mi por tin entrada pa mi biba. Kon mi ta hasi ta felis bayendo un kaminda ku mi no ke bai, serka hende ku mi no ke mira, pa gana un salario ku mi ta kere mi meresé mas? Wèl, pa bo spesial esaki. Pabien! Mi ke felisitá bo, pasobra n'e momentu ku bo tuma e desishon di kuminsá hasi kambio, bo ta kuminsá sinti e kosnan ku ya no ta sirbi mas. Anto e ta sinti manera un poko deprimí, manera un poko down, manera un poko ku eigenlijk loke bo ta hasiendo no tin sentido. E ora ei bo sa ku bo ta kla pa hasi e kambio, bo ta kla pa tuma e determinashon, bo ta kla pa hasi algu diferente. Anto si bo sa ku bo ta bayendo kaminda ku bo no ke ta, awor ta e momento pa bo kuminsá hasi e kambio pa e siguiente resultado. Ke men loke ku bo ta bibando awor aki ta kousa di loke nan i resultado di loke nan ba tuma komo desishon den pasado. Awor bo por tuma desishon, kuminsá solisitá, kuminsá kambia, kuminsá aktua diferente pa mañan ku Dios ke bo ta den un resultado diferente. Anto, mi ke felisitá bo paso ya bo sa kaba ku bo tin ku balorá bo mes mas, stima bo mes mas, apresiá bo mes mas, anto e resultado di e inner work ku bo ta hasi paden hasiendo esaki, Bo ta bai mir'ele tambe n'e balorashon di loke bo ta e wòrdu pagá. Ke men ban elevá bo mes, hasi e kambionan nesesario, kòrda kon bo ta papia ku bo mes, kon bo ta disidí internamente. Kambionan ku bo ta hasi di bo mes internamente ta resultá den pafó. Bo inner world ta bira bo outer world. Ke men si bo sa ku bo ke mas, si bo sa ku bo ke kambia i bo meresé mihó, ban p'e. Kuminsá kambia interno pa bo bib'é pafó. I esaki. Tabata nos Ask Nancy di e siman aki. Manda nos riba seis nobenta seis ocho setenta bo pregunta pa por ta otro siman bo tambe ta esun ku nos ta kontesta. Ke men di manda nos e Ask Nancy. Yes! Bo tambe konosé hende ku ta hasi tur dia mesun kos, un ru bida bira un rutina robótiko, monótono, tin ora asta mediokre. Wèl, pa nos kambia esaki tin ora ta importante pa bo tribi di ta diferente, hasi kosnan diferente. P'esei, awor mi ke invitá bo pa nos ban nos segmento Tribi di ta diferente, Dare to be different! Dare to be different, Tribi di ta diferente! Tiffany, m'a invitá bo awe pa nos hasi algu. Bo ta skibi ku bo man rèks òf ku bo man links? Rèks. Rèks? Ok. Mi ke invitá bo skohe un koló, anto firma bo nòmber akinan ku e otro man, dus ku bo man links. Awor, hasiele ku e otro man, ku loke normal bo ta hasi. Hasi e mesun kos. Aha! Kon e ta pa hasi? Tur esten ku bo ta splika mi, Tefi, mi ke pidi bo kambia bo oloshi di e man ku bo tene bistí pone n'e otro banda. Tur esten bo ta splika mi kon e ta ta pa bo hasi esaki. No moeilijk, ni fácil tampoco. Aha. Diferente? Sí. Sí? Kiko ta diferente? E skibí ta diferente. Aha. Anto e beweging tambe ta manda bai hopi otro. Hopi otro. Wak ku kantor tin pa mi. Aha. Pero es tempo bo ta mira kon Tefi ta bezig ta tribi di ta diferente. Bo ta mira kon ora nos kustumbrá nos mente pa hasi kosnan akostumbradamente tur dia meskos, rutinariamente bo ta mira ku esaki ta pone ku ya bo no tin ku pensa mas over di dje. Esei ta e lokual den tribi di ta diferente nos ke invitá bo ban hasi e otro. Si bo ta skibi ku bo man drechi, ban skibi ku man robes. Si bo ta kana ku bo loshi na un ban, Kana ku nene otro man. Si bo ta drumi na un ban di kama, kambi'el. Dikon? Pasobra ora bo kambia bo mente di hasi kada be e mesun kos, bo ta invit'el pa e rekonosé ku e por krea alegria, enjoyment, fun i esei ta nifiká ku e ta diskubrí di nobo kon p'e ta felis. Ke men, si bo ta buskando kon pa ta felis, ban tribi di ta diferente, pasobra asina bo ta challenge bo mente pa e hasi kosnan otro i e ta haña unda e felisidat ta den bo mes. Hey, asina bo tambe a mira kon bo tambe por tribi di ta diferente, hasi kos otro, dare to be different, pasobra asina ei bo ta haña resultado diferente tòg, bida ta bira muchisimo mas dushi i ku otro koló, kosnan nobo, kosnan nechi. Kosnan bon i nobo pa bo. Dare to be different! I awor mi ta invitá bo ban ku mi den mi hogar. Esta dushi! Bo sa kaba kiko ta tòg? Den nos nèshi. Ban ku mi den nos nèshi di e siman aki. Wel, televidente, ata nos aki den nos neshi. Awe, m'a invita mi kasá, hmm, m'a invit'é manera tur atardi asina i nos ta bai bebe un kòpi kòfi, papia di bida. Anto awe, bo tin magi ta huntu ku nos, ah papi? Sí, Papi, wak esei ta nos bèrdat. aki. Wak nos aki. Aha. Den nos neshi bebiendo kòfi, algu ku nos ta hasi regular, algu ku nos gusta hasi actually. Just topa otro asina aki, nos ta date otro. Topa otro y bay bay sinta papia mayoria bia di bida di nos dos, di lokenan cu nos gusta, loke nos no gusta, kico si nos ke drecha, kico nos ke cambia. Anto papi bo sa mi a invita bo awe, so tin algo cu mi gusta masha hopi mes cu mi ke, mi tine aki riba riba mi curason cu mi ke comparti cu bo. Ok. Mi gusta, mi na ora ora mi comparti e ke televidente anto bo ta tende. Mi gusta. Ku nos tin un deal ku otro for di promé ku nos a kasa, ku nos no ta drumi ningun dia pleitá ku otro òf rabiá ku otro, nos ta drech'é kaba nos ta drumi. En papi, Sí. I value that a lot. Mi ta Thank you. apresiá ku e masha hopi mes. Bèrdat, esei ta, esei ta korekto. Berdad nos no ta drumi rabia y laga mi cuminsa na gradici pasobra awe e day ta na Coffee Catcher na Zuidertentje. Yes, Wak one of my djis favorites. y wak djis e bunita coffee cu nan ta presenta nos aki. Anto mi ke mi ke divulga boso algo. Aki nan nos a bin topa otro hopi bia. Anto Coffee Catcher desaroyá un koffie ku nan ta yama Fancy Nancy. Bo mester komprendé ken ta tum'é el e hopi. Pues nos ta awe na Coffee Catcher, nos ta hopi agradesido. Ku nos Fancy Nancy. Ku nos Fancy Nancy. Pues nos ta invitá bo si bo ke bebe un bon koffie, kome bo snackjesnan gezond, etcetera, Coffee Catcher ta warda bo na Zuikertuintje. Mami, bo a bisa mi awor bèrdat ku nos no ta drumi rabiá. Awor bèrdat e segmento ke yama Den Nos Nèshi. Pues logicamente bo ta haña sa un tiki cos di nos neshi, toch? Yes. Berdad, Yes, ora yes. cu bo, ora cu bo, wak, ora bo cuminsa date, no? Cu bo ta cu bo pareha, ki bo ta haña normal? E parti bunita so, toch? El a bay cas, e mamucho, e papucho a bay cas, drecha nechi, anto bo senta date topa otro. Pero ora cu bo bira pareha, cu bo cuminsa biba hunto, cu bo cuminsa bay cas di otro, cu bo casa, e partinan cu bo no ta mira, Awo bo tin ku siña biba ku nan, tòg? Right? Anto einan nan ta bai tin kosnan ku por ta bon kustumá kuné. Right? Dikon? Laga mi duna bo un ehèmpel konkreto. E mamucho di bay ora bo ta date bo ta top'é tur dia nèchi bistí di make-up, bo sa bai balia su kuchi kuchi etsetera. Anto ora bo san bira pareha ku bo san kasa anochi, bo ta mir'é den e rollersnan ke kabeinan lorá den un poko komo den oranje ku kòrá, e kara tur na krema. Blanco, sorry ma ta becara wey, cara tur na crema, cu teletubi, dus ora bo bira nochi, bo ta topa un otro cos cu bo ta topa cu ora bo ta bay date, right? Ke men bo tin cu custuma y siña biba kesey tambe, anto mi ta corda mi ta bisa mi casa, anto bo ta lanta meinta ho, bisti mi haci make up, bay wak otro hende, pasobra den anochi mi ta top'e toch, anto mi ta top'e na crema etc. Pero esey ta un realidad cu ora bo pone pa bo compronde, as. Asimilá esei komo parti di bo pareha tambe bo ta siña biba kuné. Nto bèrdat nos tin den nos dos komo prinsipio ku nos no ta drumi rabiá, pues nos ta keda papia, atendé te ora nos resolvé òf nos ta parkere, bira bon ku otro, anto siguiente dia nos ta sigui riba loke ku nos no por a yega otro dia promé. Dikon? Pasobra komo ser humano lógikamente bosan tur dos no tin mesun mentalidat, bosan tur dos no ta mesun persona. Ta bai tin kosnan den bida ku bosan no ta di akuerdo kuné ku otro. Ta lógiko, tòg? Òf no, mami? Papi, bo sa kiko mi ta kere ta un di e aspektonan di no drumi rabiá ku otro ku mi a siña balorá masha hopi mes den nos relashon? E ta ku dos manera bo a bisa nos no ta meskos, pero e otro aspekto ta ku tin hopi kos ku hopi bia ta kambia den bida ta kambia. Manera bo a bisa ora nos a konosé otro, nos ta kada un ta ta na un sierto kaminda. Pero bo ta desaroyá, bo ta kambia, bo ta krese, bo ta transformá. Tin kosnan ku ántes ta importante no ta importante mas. Anto dor di pone un fundamento ku sin importá kiko e ta, bo no ta drumi rabiá, bo ta krea tambe un aroma masha dushi mes den bo relashon, unda ku bo por papia over di tur kos, unda bo por ekspresá bo mes, bo por ta bo mes, tin espasio pa bo krese. Paso bo sa ku sin importá, tur dia ta bálido, tur dia ta konta, anto tur dia ta un selebrashon di loke ku bo ta kresiendo riba dje. Asta si nos no yega otro, nos ta aseptá ku, hey, Nos no a yega otro riba e punto ei, pero nos stima otro, anto nos ta drumi, anto di bèrdat brasá tur anochi, selebrando ku un dia mas Papa Dios a duna nos pa por disfrutá di otro. Sí, i si a yega ocho or, mitar di nuebe así, ainda bo sa no por a yega otro e dia ei, date otro ora ei, bai sine, bai un kaminda, sinta, bisa, laga nos parkera, ban sinta un ratu, kombersá di otro kos, drumi nice, siguiente dia bo por sigui elaborá riba loke ku ainda bo no a yega otro, anto tin bia den bida tambe agree to disagree. Bisa ke esei ta kon abo ta mira esei ta kon ami ta mira, laga nos pone kon en banda, laga nos sigui frei otro keda kuchi kuchi dushi asina aki. Anto nos a sigui bida anto disfruta di otro. I papi kòrda ku loke awe bo ta kunsumí bòltu boka abou ku otro riba dje, mañan ku Dios ken ta ni mèder. Tin ora nos no ta ni kòrda ta kiko ku ta ta atrobe ke men hopi bia bo ta diskutí riba un kos awe ku mañan ku Dios ken no ta di balor mas ke men di duna awe e balor i biba awe ku e intensidat di e amor di e nèshi ku bo ke krea. Si nos por duna bo un tep, Ora bo tin un desakuerdo ku otro, djis pensa, Aki sinku aña lo mi kòrda e koki òf e koki lo mèder? Si bo realisá 90% di kosnan ku nos ta para ketu na dje hoy ku nos no ta di akuerdo aki sinku aña, nan no ta mèder mas. Pues, mihó bo laga e no mèder for di awe, anto sigui disfrutá di bida. Pues, ban haña sa un tiki mas awe di nos. Ami ku mi kurukunchu manera ta yam'é, manera ta yama no, pasa a bai esa un tiki mas awe den nos neshi di kon ami ku mi kasá semper por tin un bon bei si nos ta konherente ku otro, pasobra nos no ta drumi rabia. Keda pendiente otro siman pa otro tremendo segmento di Den Nos Neshi. Aha, anto ami ta bay sigui disfruta di mi fancy Nancy. Ey, bo tin cu date mi otro men ban pa nos nos ta ban pa e siguiente tema pa bo tambe por tende. Yes, y asina aki nos ta ey bek for di nos neshi. Y cu esaki nos a yega na e final di nos programa. Anto manera semper mi ta bisa, na final ta nos gratitude moment, un momento special pa duna danki. I awe nos ta ban duna danki na nos partnernan, 5999 Cargo, dushinan mua! Un abraso i danki! Kada momento mira ki mi ta konta boso un redu positivo di 5999 Cargo. E siman aki nos pa nos grabashonnan nos ta tin mester di algun material. Nos a order nan, yama nan, bisa nan, hey nos tin tal kos na kaminda, nos pakete kon por laga nos ta take care di dje. Nan a bisa nos. E pakete a bin for di Merka te Kòrsou, niun doloi kabes, nèchi nèchi, kompleto, ekonómiko. Mira ki nos a haña un yamada ku ta ready ready to go. Esta dushi anto esta bon. 5999 Cargo. Order bo kosnan anto un cargo service ku ta take care di tur kos. Sin niun doloi kabes tur bo kosnan te na Kòrsou. 5999 Cargo. I si bo ta buskando protekshon, security, hende pa take care, pa bo sinti bo sigur na bo eventonan, sòru pa abo tin All In Security. All In Security, asta na e eventonan ku ta tin e lastu siman aki, bosan por a wak nan bria. Sòru p'e QR code, pero sòru tambe pa tur kos ta nèchi organisá ku un dushi amor. All In Security. Anto pa tur e beautifying kosnan bunita, Nos por bai te housi wèg seka nos dushinan di Joy Bliss Nail Studio. I nos tin tambe Adriana. Danki, danki, danki Adriana. Anto mare bosan ke sa, bosan a mira kon Fabi ta bati su mes den gym toh? Well, esaki ta nos di gym. Thank you for that. Anto tambe awe na La Hacienda de Olivia nos a mira kon bunita nos tambe por gratify nos mes. Ku e bunita naturalesa aki ke men bishita nan, La Hacienda d'Olivia, i tambe nos ke duna un danki na abo televidente, paso abo ta esun ku ta subscribiendo na nos YouTube channel, ku ta follow nos riba Wentitude Official riba Insta i tambe bai nos live nan riba nos Facebook Wentitude, ke men spesial pa abo ku tei awe akinan i ku otro siman tei huntu ku nos i ta sòru pa tei huntu ku nos i pa bin ku mas hende. Nos ta bisa bo danki, we honor you pasobra bo tambe ta parti di e Wentitude Vibe aki. I ku esei, e cherry riba e bolo, nos ta sera e siman aki ku nos Wentitude Vibe. Abo ta un ganadó, nos tur ta un ganadó, ban pa nos Wentitude Vibe pa nos gana! Mediocrecia ta e pió di bo mihó i e mihó di bo pió. Hopi bia den bida nos no ta para ketu pero nos tur, rondó di ken ku bo ta, tur hende tin un buraku pretu algu ku nan ta skonde di nan mes i pa mas nan lo no ke pa otro sa. Hopi di nos ta biba sukumbí pa kosnan ku nos tin miedu di dje i ku nos no ta sinti ku nos ta ekselente den dje. Den tur esaki, nos ta sinti un bèrgwensa, anto tin ora un kulpabilidat di no ta logrando e lokualnan ku nos ke logra den bida. Awe, mi ke invitá bo lanta para, anto rechasá e zona kómodo ku bo ta den. Rechasá e momentunan ku otro ta definí pa bo kiko bo tin ku hasi i di ki forma bo tin ku hasié. Mi ke pidi bo elevá bo mes den outoridat, disidí krese bo outoestima, hasi e kosnan ku bo tin ku hasi pa bo ta outónomo i pa bo mes tin e responsabilidat riba bo bida. Awe, mi ke pa bo sa ku mi ta kere den bo i mi sa ku bo ta un ganadó! I asina aki nos ta e bek for di den nos neshi i ku esaki nos a yega na e final di nos.